Молодцы. Алға Қазақстан. Алға Қазақстан, давайте. Не болып отыр? Не шештіздер? Жиналмай отыр ма ешкім? Астана, давайте! Алға! Алға, Қазақстан! Ел отыр оқта да? Давайте, қазақтар, Астана, оян, қазақ, шығыңдар. Оянғандар, қазақтар. На информационная система Сбер деген бар. Соны Қазақстан Россияға берейін деп атыр. Онда біздің әкімшілік, гражданский данный, военный данный бәрі бар. Иә. Алға Қазақ. Қазақстан алға, давайте. Менің елім. Менің жерім, гүлім болып, егілім. Елім, туған жерім мені, Қазақстаным. Алға, Қазақстан! Алға, Қазақстан! Шығамыз. Алға Қазақстан. Алға Қазақстан. Алға Қазақстан. Собыр, собыр. Алға Қазақстан. Алға Қазақстан! Оян Қазақ! Алға Қазақстан! Туған жерім менің, Қазақстаным! Молодцы, Астана. Астана, молодцы, давайте шығыңдар. Алға, Қазақстан. Жүріңдер сола қарауат ойнап. Қасында еріп жүреміз, апаң қасында еріп жүреміз. Қайда барамын, не істеп жатыр көзі? Білмеймін, бірақ жүріп келе жатыр алдыға. Астана, давайте, оян Қазақ!
тоңбайды екенсің, бай неде шықсаң. Шығыңдар. Бұл тоңбайды замерзнет сен, ну нет. Елім үшін, жерім үшін деп шығыңдар. Шығыңдар. Алға, қазақтар! Ей, осы машина жоқ қой. Он жақтың жөйін, он жақтың ақында. Тоңбайды кесіп, қолында тоңбайды, неде тоңбайды, шығыңдар. Елім үшін, жерім үшін деп шығыңдар. Çok otelmen mi ana kartın? Otelim bu. Çok çok. Otel cüret. Çok sımay sımay. Çok çok sımay kas. Menin yelim şıkındar davayte. Çok zemde. Astana. Қайда кетіп барды өзі? Акиматқа қарай кетіп барды. Өт кетейін, өт кетейін. Мұржан! Менің елім! Менің жерім! Рахмет, рахмет. Қазақ, оян, оян қазақ! Алға, Қазақстан! Жоқ, жоқ! Пропусти, пропусти! Менің елім, шығыңдар давайте! Кеттік біз. Давайте, тұрмай. Әкесін алды. Все нормально. Народ, выходим, давайте, присоединяемся. Астана, Оян. Мы сила, давайте. Все, все, тұрыңдар, тұрыңдар. Это мирный митинг. Зачем вы так делаете? Если не профит, значит не трогайте нас. Я о вас беспокоюсь, ответьте, пожалуйста. Не трогайте нас. Действительно, никого не трогайте. Тиспенде, мен арлыспай.
Коляску сломай, пизда так. Эй, жиберсеңдер сен астыңдар. Эй, жиберіңдер, эй. Эй, жігіттер. Эй, жігіттер, кетіңдер. Лисон, повернулись. Эй, жігіттер. Тиспеңдер, біз кілерге тиспеңдер. Біз өзім сияқты қазақсыңдар ғой, жіберіңдер. Эй, қазақ әкешелерім бар, болашақ үшін. Налар, әдейі осы жерге алып кеттіңдер. Тиспеңдер! Кара халыққа тиспеңдер сен. Ресми тисіп атқан жоқ. Тиспеңдер халыққа. Тиспеңдер атқан жоқ оны. Тиспеңдер. Сен алып кетесің ба жүрсің? Тиспең. Жерде, жерде. Тиспең. Орында тұрсыңыз ба, аға, братан? Мен бірінде қатысып отырмын. Шығар, шығар. Тиспеңдер. Шығар. Қазаққа тиспеңдер. Ой, жіберіңдер, сіздер, жібер, жібер. Жібер. Это мирный митинг. Вы не имеете права. Диспетчер, халыққа. Халқымдыққа. Біз 17 есіп шықпай ағыр. 17. Құлай қарайшы. Адам бармаған жоқ. Мақтың шапты жаңа бір балан кетіп болды. Сау бүгіндікі. Е, братан, е. Қарасы, бай, мағылды тиіп атқандар. Е, неге тиісіп жатсыңдар, тиіспеймін деп отыр едіңдер, неге тиісіп жатсыңдар, неге тиісіп жатсыңдар, тиіспеңдер, бұл электрикке тиіспеңдер, тиіспеңдер маған. Жоқ, неге алады, жоқ, неге алады, түсінбеймін. Это мирный митинг, это мирный житель, мирный. Мы имеем право. Осылай тұрсың не, осылай, осылай тұрсың видеоға, осылай. Осылай видеоға тұрсың. Біздікілерді алып атыр, ұлбағанда. Қазақ, қазақ деп қалай. Өзің қазақ деп қалай айтады екен. Жіберіңдер. Жіберіңдер.
Жіберіңдер. Бізге тиіспейміз деп, бірақ бізді әкетіп бара жатыр. Бәрін ұстап әкетіп жатыр. Мені аққа сүйреп нетіп, мені ұстаса аналар бәрі маған қарай нетіледі, ұмтылады. Блогерлер, блогер сымақтар қайдасыңдар? Осы қарапайым халықтың пайдаланып ақша істеп, енді үндемей отырсыңдар ма халыққа? Қолдау көрсетіп, бір инста стористарыңа салмайсыңдар ма? Ең сұмдықта бәрін алып кетіп жатыр мынау аналар. Өтірік уайымдамаңдаршы. Алға Қазақстан! Берілмеңдер до конца! Ұстап жатыр бәрін ұстап. Әйелдерге тиіспеңдер, әйелдерге тиіспеңдер деп қояды. Ертең әйелдер көтерілсе жаман, бірден өздері біледі екен. Біз сосын ғой бізге тиіскен. Еркектер сүйреп әкетіп жатыр. Оңбай. Оңбай, оңбағандар. Сәрет кім бұт қалта тұта қанса болып. Тоңбайды екенсің. Тоңған жоқпын, қолымда тоңған жоқ, телефон қолымда ғой. Түсіріп жатырмын. Сүйретіп әкетіп жатыр. Сөз жоқ, бұл жетіп жатыр.